Cov tso mas loj tiag. Daim neeg tiam sis lawv pub xwb, lawv pub tsis zoo, nkaus tsis txog. Plaub niag, plaub niag tsov, lub tsov tsis txog yog. Daim neeg, daim npua thiab koj. Ib yam thiab, tib tib thiab. Tab sis txawm cas lawv tsis tso kuv, cov txiv xwb, cov txiv cov maum xwb, cov maum xwb. Ntawm no mas cov neeg ntag. Ib co liab nyob no thiab nawb. Ub, cov no lawv pub zoo, cov no na. Tsog li tsog. Cov nrad zoo tes luaj li ko nkaus xwb no. Ces thaub no ces lawv pub zoo. Tub mas yuav tsum pub li cov no thiaj tu, cov kev noj nplooj thiaj tuag li. Tej pog laus ntawd muaj ib plab me nyuam ntawd. Ob tug pw tom ob lub tsev tod na. Ib tug dais nyob saum lub tsev saud na. Ub, yog xov dhau os. Los no yawg Thauj, thaij koj nyuaj qhov duab mus saib xwb. Sawv tsees mas tsis zoo nraug mas. Ib pais tom no ib, pais tom no. Ok, ok, ok. Ib kob tiag ntag yog. Ua kiag, ua kiag thaj haib tiag. Yog ua si os, yog zoo nraug tiag. Tom yawg sawv kiag no mas yawg khw kawg. Sawv dua. Txhob los mus kev dua. Sawv tsees dua ne. Yawg no mloog lus tiag yawg no. Mus kev cuag yawm muas li. Mus no tod ntxiv saib muaj dab tsi na. Mus li yuag yuag nyob thaj chaw no, tiam sis lawv muab coj tuaj noj xwb. Tsis pom lawm. Ntshe lawv tuaj noj tag. Mus lwj lawv muab tua noj tag. Los cov ntoo zoo nkauj kawg. Tus tsob paj zoo nkauj kawg na. Ua cas xub no lawv muab tsiaj tua noj tas los yog lawv muab tso tas li, cas tsis pom tsiaj coob li lawm. Mus saib tsis hauv no, saib tus tsiaj tsi na. Saib yawg ruam los yawg ntse na. Cas lawv ua lub pas uas cov neeg tag npaum no rau cov cas las ruam na nyob ne. Tus hauv thiaj tuag os, tuag ntev los os. Ib tug ces nyob ntawd. No ne. Tus no yeej Cov las khej na. Tus no loj na. Cov las khej no. Npau npuas lawm hauv no ces qheb xwb. Tus kub ntog tim cov av tim no. Mas tsis noj li. Kuv tias tuaj ntxhab cov kuj txhob txwm tsa rau nws nyob. Las khej nkaus xwb na. Kaub tawm lug, niag luam tiv los na. Saib dua ntsis na, saib puas muaj lawm. Tej no lawv, ub, tsuas tus noog tod tod as. Ua xauj tuaj thiab yog loj kawg. Cas tsis mus ntxaim xwb ne, txhob ntxaim mas. Tus no mas tseem tsog na yom. Yog tus no pub pub zoo tseem tsog yom. Tib tug xwb os. Plas ces tsis pom li os, nqus los xwb. Saum lub npoo no tus plas no. Tsoob vaj. Cas nim no poj hlo, poj kawg nim no. Tus no yog uas cov uas tas npluaj kaus mom tiaj li na. Poj xwb nim no. Poj xwb. Cov laus mas lub taub hau mas nws ua kiag tus kwj os. Tus no pw. Thaub, tas no koj tsis sawv na, tau yog koj lub sij hawm ne yog. Tsaus ntuj mas thiaj yog koj lub sij hawm ne. Txog sij hawm no tsis tsawb lawm. Ntshe lawv muab tua noj tag, nom tuaj hais ces lawv muab ntes tua noj tag lawm cas ne. Ntxuav na, ntxuav. Cov es pw tod na. Sau neeg noog neeg nkaub na. Nyob puag tom ub, pom me xwb, pom me pw tom no na.